Ɣɔw ɛmɛ ɛ duŋ gua̱a̱th. Kä ji̱th kä li̱eŋ kɛ ni dit tin gɔw kä nyin cä kɛ diaal ɛn jɔw nu kä min gua̱a̱. Ɣɔw ɛmɛ duŋ gua̱a̱r carä ni tin cɛ cak. Bäm jɛn kä pua̱r mɛn bäp dini kɛ te dee cɛ kɛn diaal la̱r. Ɣɔw ɛmɛ ɛ duŋ gua̱a̱r dit biɛli tin cɛ cak. Kä buay ruɔ̱n waŋ tuali tin gɔw kɛn diaal puɔ̱ny kɛn cäkiɛn. Ɣɔw ɛmɛ ɛ duŋ gua̱a̱r jɔɔcɛ kä tin cɛ cak. Kärä jua̱a̱cni bɔ liɛŋä jɔwdɛ ruacä kä gua̱a̱thni diaal. Ɣɔw ɛmɛ ɛ duŋ gua̱a̱r la tiɛmä jɛ ni ciaŋ. Cäŋ bi jiäk rɔɔdɛ rɛ bɛ lɔŋ ŋotdɛ kuäärä jɛn Kuoth. Ɣɔw ɛmɛ ɛ duŋ gua̱a̱r ɛŋu bi lɔcdä jiath. Kändä jɛn kuäär kä nhial ku kiɛ ruecdɛ tɛ̈th luaac wec muɔ̱ɔ̱n. Kändä jɛn kuäär kä nhial ku kiɛ ruecdɛ tɛ̈th luaac wec muɔ̱ɔ̱n. Kändä jɛn kuäär kä nhial ku kiɛ ruecdɛ tɛ̈th luaac wec muɔ̱ɔ̱n. Kɛ ciöt Yecu Kritho.